Proti Tekar Manani Sebo Tongnai. Jot Tolukurono Dhanteras Te Diwali Hamjamu Yafar O Diwali O Jotani Noknoko Maipang Te Kolpang by Koplung Angritung. Pochan Sasha Shalnote Shanakamal Jewelers Lukurono Hamzangma Te Kobung Yafaru Hambai. ধনতেরাসের শুভেচ্ছায় গোপীনাথ জুয়েলার্স 8 অক্টোবর থেকে 23 অক্টোবর 2025 পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাসের আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে 3টি এলইডি টিভি, 3টি স্মার্টফোন ও 3টি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে রোজ 3টি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্স এর সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে অ্যাশোর্ড জুয়েলারি ইন্স্যুরেন্স আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, সেন্ট্রাল রোড, শিলচর, স্টেশন রোড, শ্রীভূমি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি 12 থেকে 26 অক্টোবর 2025 পর্যন্ত। বিশেষ অফার সমূহ: প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ: 2টি রয়্যাল এনফিল্ড হান্টার বাইক মেগা লাকি ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় ফ্রি জুয়েলারি ইন্স্যুরেন্স, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা আরও আছে। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালী হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Tasamungni poktima tubui phai tongo dhanteras o jora kahamo rangsak tai rufaini chungsamung insung hamarini shuar haini bagai ma konjastri jewelry tubui phaija alaida dhanteras offer tongo rangsak ni gona gantini mojuriwo 30% haiklaimung bebak paimongo rejaknai shoka rufaini goina gantini mojuriwo 100% haiklaimung tei tongo Kecam goyna ganti selayi ketal goyna ganti painani kaham ser. Dhanteras engkha ketal no tengmung nukhung hamari no kobokmung. Haini bagai o kaham sero goyna ganti ni jeng samung no tini rudi nukhungni borok tai ganani khasok sani thani. Offer tongnai 11th October nisi 19 October jora. Goyna ganti ni borom halokni puito মা কঞ্জশ্রী জুয়েলারি, থাই চম্পকনগর হাতি, পশ্চিম ত্রিপুরা। खुलुम कचुतननो आं सुलेखा देबबर्मा असमताइनो रगै गोपीनाथ ज्वेलर्स रांचाकनि डिस्काउंट लिजागे दङ 25% दङ रांचागो ते रुफायो दङ 15% डिस्काउंट ते डायमन्डो दङ 50% डिस्काउंट अबनो कारिबो नरो मेगाट्रो मानि माननाय 3 एलईडी टीवी ते अबन लगियो नरो मानि मानाय नकनि मानिरो ते 3 स्मार्टफोन बो नरो मानि माननाय Oboni discount zaka 21 September nisemi 29 September jarawo. Gopinath Jewelers rangchak pai mani yagulo kemai thaka hangke norok rangchak bo kifili mamphinai. Hingke norok te tamu nasingi tomsi tini no phaidi nong bukhani mo chongti phaine pai phaidi. Gopinath Jewelers Horigonga Bosarut Agartala.
Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol cheng no jorano tongthangna bagi chubam. Haifano cheng chini mokol no naikol na koroi thango. Muito narakdi 90% vision loss cheng jora o check up khlaijang ma baino mathage man. Ashwini Netralaya norok ni mokol ni hamkrai ni bagi shalbubrum no tong. Borok ni modern equipments the skilled shakham nai nei ro jefru phano tongu norok ni bagi. Ashwini Netralaya ni bakhakte অসামতাই ni jotono no khaka hamya far. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. চকোবিন স্বাদে ভরা রঙে রঙিন। खुलुमका चतननो आं सुलेखा देबबर्मा असमतायनो रगै गोपीनाथ ज्वेलर्स रांचाकनि डिस्काउंट दिजागे दङ 25% दङ रांचागो ते रुफायो दङ 15% डिस्काउंट ते डायमन्डो दङ 50% डिस्काउंट अबनो कारिबो नरो मेगाट्रो मानि माननाय 3 LED टीवी ते अबन लगियो नरक मानि मानाय नकनि मानि र ते 3 स्मार्टफोन बो नरक मानि माननाय Oboni discount zaka 21 September ni semi 29 September jarawo. Gopinath Jewelers so rangchak pai mani yagulo kamai thaka hangke norak rangchak bo kifili mamphinai. Hingke norak te tamu nashingi tongsi tini no phaidi non bukhani mo chongti phaine pai phaidi. Gopinath Jewelers Horigonga Bosorut Agartala. खुलुमका जतननो राधाकृष्ण ज्वेलर नि बखाक्ते और ऑफर सेंगे रिजाखा ती ऑफर दंनाय 28 सेप्टेम्बर जरा गोल्ड ज्वेलर नि पर ग्राम ऑफ मेकिंग चार्ज दंनाय 475 रुपीस ऑफ डायमंड ज्वेलर ओ मेकिंग चार्ज दंनाय 50% ऑफ ते डायमंड शाखा दंनाय 5% ऑफ रुपा ते प्लेटिनियम ओ मेकिंग चार्ज दंनाय 10% ऑफ ते जेमस्टोनो एमआरपी दंनाय 10% ऑफ मेघाला गिद्रो दंगो दुइटा रॉयल एनफील्ड हंटर बाइक ते 100% exchange value money manai ekasam rangsago te mani paibrum no shokat money manai hingi ju tono ko sago 5 manjang na bage Radhakrishna Jewelry ni shurumukha Usha Bazar Agartala Dharmanagar Bilenia Udaipur te Poro Central Agartala ju tono khulumka hambai जों सासा पहरबाय कुबुलुम ओंथों लामा खामनि खरांबाय बुंथों रोजाबमुं आमा असामतायनि तंथंमुंबो तंथगलायथों जत बर मतायनि जरावो तुबुदि कताल जिखिमा अ असानि जरावो मा कुंजश्री ज्वेलरी नरकनि बागै तुबुइ फायका काहामको जत अफार रांसाकनि गयना गान्थिनि मजुरिवो तंगो 30% ऑफ जत मानै पायमुंगो तंनाय सकात रुफाइनि कानमानैनि मजुरिवो माननाय 100% ऑफ तै तंगो कचाम कानमानै सुलायै कताल कानमानै पाइनानि काहामसे मुइतुनारक दि अ ऑफर तंनाय किसा जरानि बागैनो 20 सेप्टेम्बर नि सिमी 27 सेप्टेम्बर जरा अ असामतायो सालब्रुमनो गयना गान्थि बाय संसाथों लगी तंगो मा कुंजश्री ज्वेलरी गयना गान्थिनि बरम हालकनि पुइतु तापकनो फाइदि चम्पकनगर मा कुंजश्री ज्वेलरी हालनगो मा कुंजश्री ज्वेलर्स चम्पकनगर আগামী 11 অক্টোবর সন্ধ্যা 6 ঘটিকায়
রবীন্দ্র শতবার্ষিকী ভবনের 1 নম্বর হলে অনুষ্ঠিত হতে চলেছে শারদ সম্মান 2025, যেখানে মায়ের গমনে অংশগ্রহণকারী এবং বিভিন্ন বিভাগে বিজয়ী ক্লাব এবং পুজো কমিটিদের পুরস্কৃত করা হবে। আপনাদের সবার সাদর আমন্ত্রণ। खुलुमखा त्रिपुरा हास्तेनि जतलुकुरगनो दिवाली ते धनतेरास ने आनि हामजागमा तेखा काहाम याफारो अचंग सासा नायथथक सालनो रगै स्वर्णकमल ज्वेलार्स नरंनि बागै तुबे फाइगा धनतेरास धन समृद्धि ऑफर नरनि रांचाक कजामना सलाय कदाल हलमा गना रांचाक बनरक पाइनानि शेप मानाय ऑफर चेंगे रिजानाय 14 अक्टोबर निजिनि 25 अक्टोबर जरा अरो रांचानि मेकिंग चार्जेस तंगनाय 25% ऑफ ते डायमंड मेकिंग चार्जेस तंगनाय 100% ऑफ स्वर्णकमल ज्वेलर्स कटर खाय जुदा जुदा चेन ते डायमंड नि कलेक्शन रक बनरक लुगुइ मानाय आमसक सिमिया को ते बकतमा काहाम तंग को नरनि बागै स्वर्णकमल ज्वेलर्स कृष्णा डायमंड 25,000 ने मानी पाइखे स्कूटी ते कार माननी सेबो तंगनाय जत तलुकुरनो धनतेरस ते दिवाली नि हामजामु याफारो ओ दिवाली ओ जतनि नगनको माइफां ते खलफां बाय कपलुं अंगि दंतो पचन सासा सालनते स्वर्णकमल ज्वेलर्स लुकुरंनो हामजांमा ते कबुं मुं याफारो हामबाय ধনতেরাসের শুভেচ্ছায় গোপীনাথ জুয়েলার্স 8 অক্টোবর থেকে 23 অক্টোবর 2025 পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে ধনতেরাসের আকর্ষণীয় অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, রূপোর গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড়। তাছাড়াও প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মূল্যের উপর পাচ্ছেন 250 টাকা ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে 3টি এলইডি টিভি, 3টি স্মার্টফোন ও 3টি হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুবর্ণ সুযোগ। এছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে রোজ 3টি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্স জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। এবার গোপীনাথ জুয়েলার্সের সাথে সোনা কিনুন নিশ্চিন্তে, কারণ প্রতিটি ক্রয়ে থাকছে অ্যাশোর্ড জুয়েলারি ইন্স্যুরেন্স আমাদের পক্ষ থেকে। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, সেন্ট্রাল রোড, শিলচর, স্টেশন রোড, শ্রীভূমি। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দী। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো ধনতেরাস ধনবৃদ্ধি 12 থেকে 26 অক্টোবর 2025 পর্যন্ত বিশেষ অফার সমূহ। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে 500 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সঙ্গে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়, রূপো ও প্ল্যাটিনাম গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। অফারের বিশেষ আকর্ষণ, দুটি রয়্যাল এনফিল্ড হান্টার বাইক মেগা লাকি ড্রতে জেতার সুযোগ। পুরনো সোনার গয়নাতে পেয়ে যাবেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। প্রতিটা কেনাকাটায় ফ্রি জুয়েলারি ইন্স্যুরেন্স, সহজ ইনস্টলমেন্টে গয়না কেনার বিশেষ সুবিধা আরও আছে। প্রতিটি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। আপনার ঘর ঐতিহ্য ও বিশ্বাসে উজ্জ্বল হোক, আপনার ধনবৃদ্ধির পথ সোনালী হোক। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। Sensasa tatini pohor bai termo changcha. Tasamungni poktuma tubui phai tongo dhanteras. O jora kahamo rangsak tai rupaini sengsamung unseng hamarini shuar. Haini bagai ma konjestri jewelry tubui phaiga alaida dhanteras offer. Tongo rangsak ni goina gantini mojurio 30% haiklaimung. Debak paimongo rejaknai shoka. Rupaini goina gantini mojurio 100% haiklaimung. Tei tongo kecam goina ganti selai ketal goina ganti painani kaham set. Dhanteras engkha ketal no cengmung nukhung hamari no kobokmung. Haini bagai o kaham zero goina ganti ni jeng samung no dinei rebi nukhungni borok tai ganani khatok sani thani. Offer tongnai 11th October nisini 19 October jora. Goina ganti ni borom halokni puito মা কঞ্জশ্রী জুয়েলারি, ঠাই চম্পকনগর হাতি, পশ্চিম ত্রিপুরা।
Kolom ka ang Sunita Morashik nuruk jotono lam sugo sinita busok jorani kok borok kok tumawo. Khulumkha Tripura hasteni joto lukurogno Diwali te Dhanteras ni ani hamjagma tekha kaham yakaro. Ochung sashanai thothok shalno rugei Sonakomol Jewelers norongni bagi tubi phaiga Dhanteras Dhan Samriddhi offer. Norongni rangchak kachamna shlai
Kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri. Hamsa mengkeri simia mas ma komor nai. Kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengpaiwo. Hamsa mengpainai simia ayo kolok bo nunai.
Arawa lopmungni khorang kepleng angai tongsinai. Arawa surima khorang kepleng angai tongsinai. Arawa resapma khorang simi kepleng angai tongsinai. Arawa cirikma khorang, kirima khorang, wanama khorang tai khnagla. Pandani pailawo olangmani khorang pandanai tanai jotto khapane takhuk tei bukhuk sona ang hamsak ma tei chibai roi tini pandawo hain hailam sok japio belaike hambai kai tani kok thairok no khanan bagi o pandano nai nai mani bagi jongama haikena panda ni bising tei kai tani kok thairok no khana lainai srang lainai hake sing teibo pholawo tori logoi man laibana jong tini ke khana lainai phunuk jak mani bijap rembrui ni tangsan ismi tangdok jorano tui johon sawo jisubai phunuk jago chukno ha tai subrai jisuni asuk phang kaitoni chungsasa busuk bahai johon nukha kaitoni phan busuk bahai johon nukha kaiton busuk kathar busuk kubui johon nukha chukno hawo subrai ni asuk phang gana gini wo loplai ma khorang resap ma khorang kaplungkhe johon nukha kaitor se bebak no kom thingoi tongo a kok no johon saiman kha bebak dofa saiman sitheng bo se kaitor abo subrai nayo johon na phonok ma bisingtui johon bebak kok saitheng abo bini na horma phaide o kok thairok na tui jong tabo kaham khe khnalainai sranglainai tamokhe resap mungtang sakhna ma bisingtui chini bakhana sakang tiar khlaigrana
khnawi tang nai kaphani kiching no ang tini ni o langmani khorang pandawo mothangai se subrai jisu kristo ni mang katharbai haina hai kaphangya phari lam sok japio kiching dini ni pandaw khe chung khnalaiwana tei surang laiwana smai katal ni phonok jak mani buchap rembre ni tangsani smi tangdok jorana tuiwi khnai tang kaphani kiching subrai jisu no diari ni samungo osaini samungo tei bubagrani samungo khlai chung o beremo noklainai bo kaitorba kaitor hai khene kolom jago lob jago suri jago phonok jakmani bichap remringi tang sawjang tamo sijak tong khok tangi nalekra suana orachang sijak nolai kiching aboni olo ang naisikui naiba chokhani doklam lasa phiokjak nokha sakango ano bem khorang haikhe samakhna mani a khorang hai nei sakha kasai phaidi hake omane olo tamo ungno ang abono phonok nai nei orasang sijak noklaio phonok jak mane rembre ni tangsao khnai done khapani kichi aboni olo nei orasang kok thai nok mane abono tichang wan soklai bana o kok thai oro wai nei sajakha a kok thai nei rok o butang no sengrewo tei paireo belai nangmani kok tongma bagi se omotui a kok khlai sajago bisi saisano teiwi poito khlaibainai rokte aro soguya angmai langno hanai wan sogui kirema chama bai juhon o kok thaino oro a kok khe sananangkha khnai tongani khapani kiching juhon sao ang nukha nei o kok thai abone mokolni doklam ang khnakha o kok thai abono khujuni doklam khnai tongani khapani kiching ang naisigui naiba nukha chokhani doklam lasa phiokjak nei juhon sao phonok jakmani bichapo duglam phiokjak labrui tongma bisingo omo ongkha lasa phonok jakmani bichap remthani tangcharwo subrai jisu kristo philadelphia mothano sao angni buskango duglam phiokui rokha nai omongkha kaitonni kok thai buino sanani khen ni duglam ni kokse kristo bai sinilaimang tei kobok laimang ni duglam sang phonok jakmani bijap remthamni tangni chiwo noklayo khnari ang duglamo basai dugar buwo ani khorang khnawi khoroksa suk duglam phiokui rokhe angboni nogo hapnai hake ang bobai chalainai bobu ang bai chalainai nei subrai jisu kristo saukiching o duglam angkha nini bukhani duglam se khnai tonai khapani kiching subrai jisu kristo nini bukhani duglam ganao basawi dugar togui tongo nini bukhawo hapnani khnai tonai khapani kiching nang subrai jisu kristo no nini bukhawo haprudi bose khakchang mung tongthok mung tei mothangnai bubagra mothang mung ronai bubagra khnai tonai khapani kiching o butang tang sawo chung phiokjak duglam manlai phio abono kristo ni bisingtui kaitone aro thangjak nai duglam chuhawo haino hai dugar phiokjak ma chung noklai phio phunukjak mani bichap remji chukuni tangchi sawo a duglam phiokjak tuine kristo te waisa phaibipru phainai o hawo khnai tonai khapani kiching tekto kotor ni paitha phachingo se bo phainai bebak hamyarokno borok hamyarokno kaitorni arirokno khikhlaibi tongoi boni bugraha snamnani khnai tonai khapani kiching nang tumuno subrai jisu kristo no poito khlainai ngui tongkha khe nang a
bisi saisya subrai Jesu Kristo ni bugra hawo bobai matongui nai remri ni tangsani duglam jepro phana phiok jak sikijing a duglam tuine poitok lainai rok bisi sainei katatui romoi kaitoni thani phailai tongbayo John simani kotoma kaham rem chibrini tangdogo subrai Jesu Kristo borok no sawo angna lama kebuitei mathangnai ani bisingtui phaiya-khe khoroksa phano kaitoni aro thangai maya nei subrai Jesu Kristo saw kiching botei busaphiyo John simani kotoma kaham rem chini tangchukuo angna duglam ani tui hapnai borok bose mathangjaknai bo bisingo mahapnai phataro mathangnai hakhe sulabu mannai hanai subrai Jesu Kristo saw kiching chukhawo thangjaknai duglam phiokjak engkha subrai Jesu Kristo nini khani duglamo phainai sa bo haina a subrai Jesu Kristo no kasai phaidi nei chung thaising khok tanglaikha omongkha John chokhani kobok jakmani kok thaise phia o kobok mung Kristo no mathangnai sa nei poito khlainai rok jo toni bagi bo klayo John simani poilani kokton buchap remsani tangthamwo John sima tongo jeng apha kaitor te boni sajla Jesu Kristo bai thansa khe tongma hai norok bo jengbai baksa borok bai thansa engthing naise jeng sima nokmano norok no behaino masao nei jengaro seijak nolayo kiching John sananayo jeng khnakha jeng nukha phia abutirok no se jeng norok no sao norok kerenglai tongbai thing thasa khe tongbai thing neise ang norok no omono saiman ro nei John sao botebo sao phia a salrokni bisingo sal sao norok a phiok jak duglam tui thangai manbai thing neise ang norok no omono saiman ro nei John sao skango bem khorang haikhe ang sama khnamani a khorang hai nei sakha nei John samano tewi jeng tabokwan solaina kiching motha Kristo bai malai laiwina bagui ringjak phaima hai matongo okok thaino omo Kristoni khorang se bem kokthai sawimanya Kristoni khorang se bem hai engnai afru abono se oro sananayo smai katalni Thessaloniki bisap kangsani remrini tangsidokni smi tangsi sni jorawo Paul tamo sakhnadi afru siri khogui dagimani khorang khnawanu swari okra samani khorang khnawanu kaitorni bem khorang khnawanu hake subrai bo sakna chukno hani ongkhori phaiwana Kristono poito khlai thinai rok borok puila thangai basabaigranai omaike chungoro seijak nolaibo Thessaloniki bisap kangsani remrini tangsi doknismi tangsi sni jorawo omo mul philphai phruni kokse Greek kok bai harpeju abo dakti tisai namanose hano abono mul phili tisai tlangjakmani jeng poito khlainai rok dakti tisai tlangjaknai tei boni khorang engwana bem khorang hai a khorang Johonno tisai tlango tei a khorang no nono anobo tisai tlangnai khnai dongnai khapani kiching kasai phaidi nei Johon sajakmani abo hake omoni ulo tamo engno abo ang nono phunuknai tamoni ulo homale motha o hani tisai tlangjakmani ulo phunukjakmani bisap rembrini tangniyo jeng thanglai suane oro tamono jeng seijak noklai homale
haikene ang pholabai kobol jakha aro chukna hawo asuk phang kaisa aro borok khoroksa asuk jak nei jingoro johon samano swijak noglayo kiching phunuk jak mani rembrui ni tang neyo haikene nei orokok thai chung noglayo haikene homani abo achom sa engmanose hano phia omo mulphili tisa phaifruni bai solai sukjak kokse smai katalni korin bijap kangsani remchi bani tangba chisa nismi tangba chinei wo pol sawo bisingni okokno khnadi sing bebakna thiglak tamokhe paithakni salo bem bungkhin waisabai mokol mukpli kaisa bisingone jeng bebakna mul philjak bainai hanei jingoro korin bijap kangsani remchi bani tangba chisa nismi tangba sini jorao swijak nolayo kiching belai jora kisa homani se o mukphili kaisa homani khnai to janai khapani kiching mul phil phaimang asom sakhe ung phainai belai jora kisao nai ang phola bai kobol jakha nei johon saw abo tamo mako kubui katalo ulo tamo nai abono phunukna bagui phola kathar johonno tabokbu tuiduluine tongkho aro chukno ha wo asuk phang kaisa tongo aro borok khoroksano asuk jak nukha nei johon saw aro asuk phang agi nisimino tongo tamokhe johon tabokse tuila abono nukra kho asuk phang abo kaitonni naikol mungni phanni marise bo bebakno naikoli tongo homani kokseomo hayongno naikol nai ni nok ungkha chukhawo khnai dongane khabani kichi kaitonni nok ungkha chukhawo kuchuk hawo homani kokta kaitonni kok thayo a kayane jeng phunuk jaklayo lopmung bijap remchi sani tangbriwo jeng khuk tanglayo subrai boni noktharo subrani asuk phang ungkha chukhawo boni mokol nahorui tongo borokni bwsarokni thani boni mokol borokno chekayui tongo naichung swijak noklayo abono apha kaitonni asuk phang phia subra jisu kristo boni yagra bkhago asuk jak lopmung bisap rem rasa te kaichini tangsao jengno sao subrai ani subraino sao ani yagra bkhago asuk di angni yakung yapango nini arirokno kikhlaya sak naichung swijak noklayo a kokno nung kokno jeng hebrew bisap remsani tangtha te remsinei ni tangneo swijak noklai phio khnai tudane khapani kiching khairok mani asuk phangse tabok busni asuk phang ungsio awani bagine ang sawo amotirok angna sakangna motha ohani kagui thangnai sakagui talangjaknai khnai tudane khapani kiching nang tumungno subra jisu kristono baithangni mathangnaisa nei poito khlaiwi tongma tongkhangkhi nang kaitonni bu sokphaya khosakangna ohani sakagui talangjaknai jisuno poito khlaidi phunukjak mani bisap rembrini tangthau jeng thalaiswana oro jeng swijak nuklayo boni mukhang manthokya jasper bai sardain holonghai kuchung asuk phang kitingui songkhlengtui nungjak abo imarlet hai kakrang nechungro swijak nuklayo khnai tongnai khapani kiching jeng oro asuk nuklaimani ungkha gap holongthai morok hai naithok gap kaitonni kayale jeng oro manlaiglak asuk phango asuk nai ni thanio se chini mokolle
bo apa kaitor phanu jeng a asuk phangno pha sajla phola katharni hanise masilainai botang tangni bai tangbawo kaitor phola kathar nei shawo botang tang thawo khe kaitor apha nei shawo te rembani tangbawo khe kaitor no sajla nei shawo boni mukhang manthokya jaspar hai nei shawo jeng thaising khok tanglai kha osai bokhorokni khaklap kati jaknai belewo o jaspar holong thai kaham nukjago ongkhor mung bijap remni chichar ni tangni chio jeng okokno sijak srai ke nuklaibo smai katal ni phunuk jakmani bijap remni chisani tangchi charni simi tangchi chuku jorao sabo jerusalem katalni chokdial bai yaphang murama a jaspar holong thai kaham bai se snamjaknai nei a holong thaio kabangma gapni chungmung tongo Israelni osai bokhorokni khaklap katijaknai beleo abo tongo Jacob stesa Benjamin no hono ani yagra yakpukni busla nei awani marise omo Kristo chukhawo kasai thangai aphani yagra bokhago asugui mani kokno sawi tongkhna nei mawan sugo phunuk jakmani bijap rem nei chisani tangni chio jeng nuklaibo Jerusalem katalni yaphang muramao a sardaini holong thai bu tongo nei o holong thai sardiso mano aboni bagine aboni mung sardain hanjago nei borok khoroksa sawo aboni chungmung gap ungkha kachak osai bokhorok ni khaklap katijaknai bele ni puilani holong thai ungkha abo khnai tongjanai khapani kiching abo Jacob ni puilani busa Reuben ni mari phia Kristo ungkha kaitor ni busa kathini puila thangai basagranai sha chongkleng tuino tui tabok chungwan soklaibana abono Greek kok bai Irish hano raisamung bisap rem chukuni tangchi thani smith tangchi ba jorao chung noklaibo tui lomplama yagulo chongkleng tui